pönnuköku brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Ert þú ekki bara sáttu við þína menn í þetta? Bara átta blóð, svit og tár og allir pakkinni sem vill hafa þetta? Mjög sáttur, en eina sem ég vildi sjá að klára betur færi í fyrir henni. Já, já. Hvað fannst þér þessa tæklingu sem allt varð vitlaust í nota? Hvernig sást þú þetta? Sko, ég ætla einu sinni enn að segja. Holtin var í milli, báði fóru tækling. Já. Og útvita var það, sko, er í bæði leiknum geta með þess. En sem ég var að sjá í myndinni hjá stelpunni, þetta var lítur aldrei út fyrir guldspjald enn sinni hjá farið. Það er stór spurning með haugt bál. Hann hoppaði með báða lappir upp og það var klokkur einu leikmaður. En sem betur fyrir við búum yfir tækni og getum, sko, er tala undan. En hvað svona fannst þér neginn þið, mættuðu þið allir greinlega pressa þá svolítið ofalega því að Valsarnir voru bara í miklum erfiðleikum með það að byggja upp spila, þið voru bara virkilega að fara í alla tæklingar? Já, við vorum leggja tannig leik upp og það eins og ég sagt, það gekk fullkomlega upp nema að klára betur færi og ég vildi meina að myndi vera svona erfiðlega staða í hálfleik 2-0 og ég held að myndi duga til að klára leik. Varstu? En þið eru byrjaðir kannski að færa ykkur aðeins framar á völlin sem álíður söndri og þið eru kannski að svona framar heldur en það hefur verið í undanfyrna leikjuna? Nei, það finnst mér ekki. Ég er að reyna að byggja þessi lið upp í 3 ár, alveg nákvæmlega eins. Máli er bara eftir stundum til að klifra í hæra deil, að törfa bara líka ákveðin gæti til að skeri, ná framtækja eitthvað. Og við törfum greinlega tíma smá til að leikna læra eftir fullt af þessi leikmenn hefur aldrei spilað öruðu að læra allt þessi hlut. Mm. Og það er hvorki vorum við einhvað að spila meira fyrir aftan eða meira fyrir fram. Svo líka við hefum spilað með rosalega lítil hóp og stundum fólk bara verður 3. Svo einfalt eftir. Varstu svolítið pyrraður í dómar, maður svona skynjaði það svolítið liðlinni, aukaspyrnur og svona einhvers og þessu atrið, það var svona... Þetta við miður, ég verður að segja einhvað veginn við vorum svona að törti brjóta meira okkur til að við fáum aukvörum heldur en hinnast. Þú getur vandalega byggt á þessum leik að þetta var helst eftir leikur í ykkur því að voru virkilega með og áttu góð færi og er þetta ekki bara mjög sáttur? Mér finnst Víkingur, miða við breytin sem hefur og reynslu í lífinu, mér finnst frá leik, eða getum sagt með káður leikinn, voru spilað virkilega vel tannilega fyrir einstu leik. Jú, við hafum leikja hálfleika hitt og þett, en eins og ég segi, miða við allt þessi sem ég verið að telja undan, mér finnst þetta alltaf stígandi og ég er bara mjög sáttur við strókum.